Ciao, teate mitä? Jäin kiinni. Jäin lumeen kiinni, kurat. Mõtlesin, että takurtan sinne garaasin juurteen, aga no, ei saa. Ei saa, ei. Panen kaamera siihen niimoodi, näet, mis juhtub. Nii. Lipisee, lipisee. Arvaan, että teisellä puolella on sama jama. Oota kevat. Kas mä saan auton käymään? Saan niimoodi käymään. Missä mä panen käykö sisään? Missä juhtuu? No lipisee. Kas teinen poika lipisee? Se praegu ei liigu üldse. Peaks vist nivaga tõmbama ära. Nyt on selline, et noh. Proovisin juba võtta kaitsi ära sealt. Aga see ei aita mitte midagi. Lihtsalt, noh, rattas pöörleb kiiremini, aga ikka kinni. Aga noh. Eks mä proovin lapidasega natuke lapidas võtta ja proovin üles saada. Äkki peaks proovima kummima selle, mis on kummivaipa selle. Mulla siin on sigulis. Proovime sellega, paneme selle ratta alle. Äkki mä voiksin niimoodi, peaks siia garaasin juurde ikka saama. Et kui voiks saada siitä võtta natuke hoogu ja siis takurtaa sinne. Mä en tiedä, kas se läheb sinne alla. Oppa! Peaks sinne alla saamaan. Kuitenkin. Kuitenkin sinne alla saamaan.
Ups. No ei osaa. Ei saa, ei. Peaks mõtlema midagi muud. Niin, no mä ei saa sitä lahti sieltä. Ottamme siis nivaa ja tõmbame nivaga väliin. Niimoodi peaks saama. Ossa pois! Niva. Niin. Yhden käen on natuke keeruline. Kuinka mä saan? Niimoodi, kuhu mä kaameran panen. Nyt on vielä C-vajaa tehdä, et panna C neutraalille. Kas nyt saamme väliä? Kas nyt saamme väliä? Issand. Siia se oli kiinni jäänyt. Kurat kyllä. No nyt vissa petasi. Issa kun raske se auto oli tömputtaa sille. Niin vaikka harjunut sikuleet tömpaamaan etasi takaisin. Oota mä tein kiinni ja siellä. Näyttäkö pehmeä?
Panen siihen laatimaan sille. Ah. Panen siis siihen laatimaan. Tekijät oliks sovinut sinne garaasin juurteen panna laatimaan, sest nyt siitä alles pyhäpäivällä kello 1. Eikö siis 24 tuntia laiv vielä. Et noja. AC-ka peaks võtta ära ja Nivaga peaks parkkima ja sellega noh, ma kartsin, et see läheb katki. Minu arust see nöör peaks olema 1500 kilo ja see auto kaalub 1800. Et see on noh, ei läinud katki. Natuke riski, aga noh, sain hakkama. Issand küll. Issand küll. Siin on just selline lumi nii pehmeeks läinud. Keegi ei ole puhastanud siin hästi. Mä ütlesin, että takurtaan sinna, aga no siia jäi kinni. Proovisin ka selle kaitse ära võtta. Mä vist ütlesinkin, että proovisin selle kaitse võtta väliä. Siis seda, mis on ESP, ESC. Seda ei olnud. Aga noh, se ei ole, ma arvan, et läks hullemmaks. Läks hullemmaks, sest se hakkas sulamaan se lumi siit juba. Läks sulamaan jopa. No ja, ikka juhtub. Aga ikka juhtub, jah. Sellinen video tuli tehtyä. Mä söitsen selle Niva takaisin siihen ja pole mitäkin muut tehdä. Las live siinä auto. Se on natuke aeglasena, aga no, eks vist homme hommikul on vähemalt 80%, ma arvan, et saab hakkama. Ciao.